নমস্কাৰ, আজিৰ প্ৰাইম টাইমলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই গাংগুত্ৰী বৰা। Aton ta haber theklong loklo. Amat ke ne, ke ning matha rong ne methang aji chininedetlo amat. Subita aphan bang pathi papranglo. Achoi plok jok amat. Aphuphung het mar long long patong klak klak da. Amar long bang phur jok, arlong meng kang thu son patin nang pu. Amat phur jok. Anke anisa tang theklong lo ma laphan ta amat lang parbi pen pathilo. Amat ke pathilot pen kachephere thu ke kekat lok si ne ha thak chedam. Anke tendon malong namen dam long ke choi sing choi ponlo. Pen bang chepacham voklo amat. Damjuilo ke netum bang thong ke malong bang chainong van bom aphi phi ke netum bang damlo. Tendon ta hem chedamlo, ne ta hem chedamlo. Ke malong ta hem chedamlo, alomso an checho damlo. Ke volleyball pathu ta pathudun haihedetlo kaphere. Alom lom de pathudun palong ote pathudun de. Kopisi ne methang chechinedetlo pathilot pen amat. Anke lapen la sar atum nangpondet pen. Anke ha thana along ne sar atum nai ther chot hai nangtum lo de pu nai ther kaphere ma ajo sar atum ba. Ok an nangpi-et pen mek jang de nangtum phen hai nangbanai pilo. Anke ne bang nangkatjuilo, amat katjui pen. Ikeng pen loksi dam ke ajo amat. Ha rit na damjui ma rit loksi do. Ma monit avelo te rit si dopo, mendu monit dolo te habe si dopo. Apula amat ni ne ni tham ne aphi lo anke. Ikeng pen vangbom ma pini an bilai kedam. Kam chiri dam pu kedam lo anke. Amat ke kam chiri dam pen kedamlo. Amat ke case atum ne mane sitame nangnep dun cheklo kam de chet. Amat sar atum mahang long papondetlo anke pini. Nangtum nang-arjulo anke ahok alam nangchethan non nangpathi the. Nangreng sose pu nangtum nangpulo anke ahok alam nangchethan daklo la-anlo. আজিৰ prime টাইমৰ পৰা মই বিদায় লৈছো। চাই থাকিব 365 News India।